da bawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU Mathemateg Canolradd ac yn cael ei gyflwyno gan Dr Cwestiynau o Ysgol Gymraeg Ysgolafera Bro Dur. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Dr Nettle yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran Cwestiwn ac Ateb, Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau I ateb eich cwestiynau. Byddaf yn rhoi dolen yn yr adran Cwestiwn ac Ateb, ac os ydych chi'n hapus I adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, bydden ni wrth ein bodd I allu cadw mewn cysylltiad â chi mwyn rhoi gwybod I chi am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly dyna ni, da ni'n barod I ddechrau. Diolch yn fawr, Dr Nettle, draw ato chi. Diolch. Mae'r sesiwn heddi yn ffocysu ar Mathemateg Canolradd ac yn penodol gwaith mesurau cyfansawdd. Byddwn ni'n dechrau bant trwy edrych ar cynnwys y sesiwn heddi, a beth byddwn ni'n gwneud yw I ddechrau bant trwy gwahaniaethu rhwng fformulau ar gyfer hyd, arwynebedd a chyfaint, trwy ystyried y dimensiynau sydd ynddo, so 1 dimension, 2 a 3. Wedyn byddwn ni'n dechrau edrych ar pethau fel dwysedd, ble mae cwestiynau yn eich arholiad yn cynnwys hyd, arwynebedd a chyfaint mwyn darganfod rhywbeth fel dwysedd, ac wedyn ni'n mynd I ceisio defnyddio'r mesurau cyfansawdd I ddatrys cwestiynau dwysedd ac yn olaf edrych ar cwbl o gwestiynau arholiad. Felly, I ddechrau, ni'n mynd I cael atgof bach am hyd, arwynebedd a chyfaint. I ddechrau, mae'r hyd yn 1 dimension, a ni'n mesur hyd fel arfer mewn centimetr neu metr neu kilometr. Ac felly, beth chi'n gweld, mae gwerth y centimetr yw 1 neu 2 neu 3 mewn llinell syth. Ond mae arwynebedd yn uned sydd gyda 2 dimension. So yn y cyfeiriad x ac y, neu cyfeiriad 1 ac yr ail cyfeiriad. A chi'n cyfuno'r 2 hyd I greu arwynebedd. So fel arfer byddwch chi'n gweld unedau fel centimetr wedi ei sgwario. Cyfaint yw'r uned mesur am 3 dimension, a dylech chi dod yn cyfarwydd gyda centimetr wedi ciwbio neu metr wedi ciwbio. Ac os ni'n gweld yn y sleid nawr, beth sydd gennym ni yw cwpl o'r enghreifftiau hafaliadau penodol am arwynebedd cylch. Ac os chi'n gweld arwynebedd cylch, mae'r hafaliad yn pi lluosi gyda radiws wedi sgwario, a gobeithio bod yn amlwg oherwydd mae'r radiws wedi sgwario, bydd yr unedau, mae'r unedau dylai fod yn centimetr wedi sgwario neu metr wedi sgwario. Ond mae cylchedd cylch yn wahanol. Mae cylchedd cylch yn 2 lluosi y pi lluosi y radiws, sylweddoli bod ni ddim yn sgwario neu I bwer o dri. Felly mae cylchedd cylch byddai'n disgwyl unedau o centimetr neu unedau o metr. Ac dyma'r 2 o'r hafaliadau neu'r fformulau dylech chi dod yn cyfarwydd gyda trwy darganfod wybodaeth gyda cylch. Nesaf, ni'n gallu gweld ar gwaelod y tudalen hafaliadau am cyfaint. Yr un yn y canol, gweld bod eto pi lluosi ar wedi sgwario, sef yr arwynebedd cylch, ac I darganfod y cylinder, yw'r unig beth mae rhaid ni ystyried yw mae rhaid lluosi gyda'r uchder ar ôl darganfod yr arwynebedd. Os ni'n edrych ar y siap ar y chwith, beth ni'n gweld yw'r un chi'n gobeithio'n hyderus gyda, sef hyd, lluosi gyda'r lled, lluosi gyda'r uchder, so chi'n cymryd y 3 cyfeiriad a chi'n lluosi'r
3 rif gyda'i gilydd. Ac wedyn, os mae yna siap sydd ar un i'r ddau ochr, sef y wyneb uwchleion coch yn triongl, ac mae'r siap yn ymestyn nôl yn y trydydd dimension, dylech chi defnyddio'r hyfaliad am triongl, sef y hyd, lluosi y lled, y rannu gyda 2, a chi'n lluosi gyda'r uchder neu'r pellter mae'n mynd nôl. Os ni'n canolbwyntio tymed bach mwy ar cylch, beth byddwch chi'n gweld yw mae hyd cylch yn 2 lluosi gyda pi lluosi gyda radiws, ond mae'r arwynebedd cylch yn pi wedi lluosi gyda radiws wedi ei sgwario. So cofiwch, mae cylchedd yn 1 dimension, ond mae arwynebedd yn 2 dimension. So gobeithio bydd y slide hyn yn mynd yn eitha gyflym trwy gweld y wahaniaeth rhwng hyd ac arwynebedd. So mae cylchedd y cylch sydd gyda radiws o 9 cm yn mynd i fod yn 2 lluosi gyda pi lluosi gyda 9, ond mae'r arwynebedd yn pi lluosi gyda 9 wedi ei sgwario. Os chi'n gweithredu ddau swm, beth chi'n cael yw mae'r cylchedd y cylch yn 56.52, ond mae'r arwynebedd yn 254.34. Ond mae'r gwybodaeth yn gwneud lot fwy o synwyr os ni'n rhoi un neu 2 lawr. Felly mae'r cylchedd y cylch yn 56.52 cm. Mae hyn yn golygu mae'r hyd o amgylch y cylch yn 56.52 cm. Ac os chi'n gweld, mae'r animeiddio bach fan hyn yn y pwynt pŵer yn dangos, os ni'n ymestyn mas i'r holl hyd o amgylch, bydd y hyd yn fesur i 56.52 cm. Ond arwynebedd yw'r holl wyneb chi'n edrych lawr arno yn 2 dimension, a mae'r gwerth arwynebedd yn 254.34 cm wedi sgwario. So cwestiynau sy'n gallu codi sydd ymwneud gyda hyd a arwynebedd yn tebyg i un sydd ar y sgrin nawr. Os dwi'n gwylio hwn yn fyw, gobeithio bod chi'n cael cyfle i weithio o flaen cyflymder fi, neu os chi'n gwylio hwn nôl, croeso i chi gwasgu pause nawr, ceisiwch yn y cwestiwn a wedyn gwasgu play pryd chi'n barod i weld beth yw'r ateb. So i ddechrau, mae cwestiwn yn gofyn, mae gan gwmni hanner cylch mawr fel rhan o'i logo. Mae'r cwmni'n bwriadu peintio'r logo ar un o waliau. Mae un tin o baint yn peintio 15 metr wedi sgwario. Os sylweddoli fan hyn, mae'r 15 metr wedi sgwario yn sôn am arwynebedd. Cyfrifwch nifer y tiniau o baint mae angen cwmni prynu i beintio'r logo hyn ar wal sydd gyda radius o 6.3 metr. So mae cwestiwn hyn yn gwerth 4 marc, ac i ddechrau, mae werth i ni cyfrifo'r arwynebedd. A gobeithio i ni jyst i gweld bod y hyfaliad am arwynebedd yw pi radiws wedi sgwario. So i ddechrau, mae hwn dim ond yn wir am cylch llawn, os dwi'n gallu gwneud diagram amlwg o gylch. So mae cylch llawn yn pi lluosi gyda radiws wedi sgwario, ond os ni'n gweld mae'r logo yn hanner cylch. Felly mae'r cam gyntaf i'w adnabod nid jyst pi lluosi gyda radiws wedi sgwario sydd angen arni, ond gwerth hanner yr arwynebedd. So i ddechrau, ni'n tynnu mewn yr hyfaliad, pi lluosi gyda radiws wedi sgwario, ond ni'n haneru ateb ni. So bydd yr arwynebedd yn pi lluosi gyda radiws wedi sgwario, sef 6.3 wedi sgwario, a bydd ni'n rannu'r ateb gyda 2. Ac bydd ein ateb yn dod allan i
62 os ni'n talgranu i rif llawn. Os ni ddim, bydd ateb o 62.3 metr wedi ei sgwario. Sylweddoli bod yr uned cywir gen i ni wedi defnyddio metr yn gwreiddiol, felly bydd yr ateb mewn unedau o metr wedi ei sgwario. So nawr mae'n amlwg bod yr holl arwynebedd yn 62.3, ond mae un tin o baint dim ond yn peintio 15 metr wedi sgwario. So ni'n cymryd ein ateb o 62.3 a bydd ni'n rannu gyda gwerth un tin, sef 15. Os ni'n gwneud hyn, beth byddwn ni'n gweld bod yr ateb yn dod allan i 4 pwynt rif, ond does dim modd prynu pwynt o tin. Ni methu prynu pwynt 2 o tin neu pwynt 4 o tin, felly ni'n talgranu lan i 5 tin o baint. So mae cwestiwn fel hyn yn defnyddio'r mesurau cyfansawdd i wneud synwyr o'r cwestiwn mwyn darganfod arwynebedd, ac wedyn mae'r cam ychwanegol o rannu'r arwynebedd mae un tin yn gallu peintio gyda'r holl arwynebedd. So beth ni'n gweld fan hyn yw cwestiwn 2 dimension. Os ni'n gweld cwestiwn arholiad arall, ni'n gallu cael yw cwestiwn sy'n gofyn am perimeter neu arwynebedd, a os ni'n gweld mae cwestiwn nesaf yn petrial 8 cm wrth 3 cm yn cael ei osod ar ben 2 betrial 6 wrth 3 i wneud y siap canlynol. Cyfrifwch perimeter y siap. So mae rhan A y cwestiwn yn gofyn i ni cyfrifo perimeter y siap. So eto, os chi'n gwylio'r sesiwn hyn ar ôl y sesiwn byw, gwasgu pause, ceisiwch chi gorau a wedyn dod nôl. Ond am nawr, ni gallu darganfod y cwestiwn mewn camau bach. Mae nifer o ffyrdd gwahanol i wneud hyn, ond i ddechrau mae perimeter yn yr holl hyd o amgylch y siap. Felly, ni gallu gweld mae modd torri'r cwestiwn lan mewn i rannau, ble ni'n adio'r pellter pob tro. So mae'r ffordd mwyaf syml yw i dorri'r holl siap mewn i elfennau bach ac adio nhw. Felly, os ni yn gwneud y ffordd mwyaf syml, mae rhaid i ni labelu'r holl siap. Felly, mae 6 wedi cael ei labelu i ni, ond mae'r uchder i'r dde y 6 cm yn mynd i bod yn 8, sef yr uchder o'r top i'r gwaelod, tynnu 3, sef yr uchder ar y gwaelod. Felly, mae'r uchder ar y dde yn gwerth 5. Mae'r hyd sy'n dod allan fan hyn yn 6 tynnu 3, felly 3 eto, cos mae'r siap yn sgwar. Sicrhau bod ni'n labelu pob ran sydd ei angen arno ni. Beth ni'n gweld yw ar y chwith ar y gwaelod, mae'r uchder fan hyn, yr un peth eto, 8 tynnu'r 3 i roi 5 iddyn ni, ac eto 3 cm fan hyn. A nawr ni'n gallu mynd y holl ffordd rownd ac adio. So mae'r ffordd mwyaf syml yw torri pob elfen lawr, a beth bydd gyda ni yw 6 adio 5 adio 3 adio 3 adio 6, ac os chi'n dilyn, fe chi'n gweld ni'n mynd o 6 i 5 i 3 i 3 i 6. Parhau'r holl ffordd rownd trwy adio 5 adio 3 ac 1 3 ar ôl. So dilyn y holl ffordd rownd. So 6 i 5 i 3 ac y 3 olaf. Os chi'n gwneud hyn, bydd eich ateb yn dod allan i 34 cm. Mae ffordd hyn o wneud y cwestiwn yn
lot arafach, ond trwy torri i lawr, gobeithio chi'n gweld pa mor amlwg mae cwestiwn fel hyn i gweithio allan perimeter. Mae perimeter yn mesuriad hyd, ac felly byddai'n disgwyl i unedau o centimetr yn eich ateb. Os ydyn ni'n ystyried ffordd arall o wneud e, gobeithio bod chi'n gallu gweld bod modd adio llinellau llorweddol ac adio llinellau vertigol. Bydd hwnna'n torri lawr y nifer o rifau chi'n adio, ond mae gallu cymlethu'r cwestiwn. Os ni'n edrych yn gyflym, mae'r llinellau llorweddol yw'r llinell hyn, ailun ac trydydd a pedwerydd, ac wedyn bydd y llinellau vertigol yw'r 1, 2, 3, 4. Ac wedyn bydd dim ond angen adio 8 rhif eto. Mae ffordd arall o wneud e, mae'n mwy nag un ffyrdd i cael yr ateb, ond perimeter, cofiwch yr hyd i'r holl ffordd o amgylch. Yn yr ail rhan y cwestiwn, mae'r cwestiwn yn gofyn i ni i nawr cyfrifwch arwynebedd y siâp, ac hefyd i ysgrifennu'r unedau eich ateb. So yn gyntaf, os ni'n edrych, centimetr yw'r unedau ym mhob rhan i'r cwestiwn, felly byddai'n disgwyl bod yr ateb yn mynd i defnyddio unedau o centimetr wedi ei sgwario. Ond, i gyfrifo'r arwynebedd, ni'n mynd i wneud hyd lluosi gyda lled. Ond, mae rhaid i ni bod yn ofalus gyda pa siâp ni'n defnyddio. Ni'n gallu torri cwestiwn lawr mewn i A, B, C, D ac E, ac wedyn bydd rhaid wneud 5 swm. Mae modd i ni i dorri fe lawr i A, sef y petrio 3, 6, C, sef y rhan yn y canol, ac wedyn B, yr un siâp eto. So, os chi'n gweld hyn wedyn, bydd un siâp, yr ail siâp yn yr un ateb, yr un gwreiddiol, ac wedyn dim ond yr arwynebedd yn y canol bydd angen wneud yn ychwanegol. Os ni'n dilyn y ffyrdd hyn, bydd rhaid ni'n wneud bod siâp A yn hafod i siâp B. Mae'r dau arwynebedd yn mynd i fod yr un peth. Felly, ni'n gallu wneud bydd 2 ohonyn nhw, a mae'r arwynebedd y hyd, mae'r hyd A yn 6, ac mae'r lled neu'r uchder yn hafod i 3. Felly, mae'r arwynebedd un siâp yn 6 lluosi gyda 3, sef 18, ac wedyn ni lluosi gyda 2 i cael arwynebedd o 36 centimetr wedi ei sgwario. So, felly mae 36 yn cyfateb i'r arwynebedd A ac arwynebedd B. Ond i orffen y gwestiwn, mae rhaid ni cyfrifo'r arwynebedd y rhan yn y canol, sef C, sydd gyda uchder o nid 8, ond 8 tynnu 3 ac hefyd tynnu'r gwerth 3 eto. So 8 tynnu 6. Felly mae'r uchder o 2 ac lled o 3, sef 6 centimetr wedi ei sgwario. Ac i orffen y cwestiwn, mae'r holl arwynebedd yn mynd i bod yn 36 adio 6, sef 42 centimetr wedi ei sgwario. So, yn y chwarter awr gyntaf o'r sesiwn, ni wedi dod yn cyfarwydd gyda hyd, arwynebedd, ond ni heb cael lot o ymarfer gyda cyfaint. So, gobeithio nawr chi'n eitha hyderus gyda hyd, arwynebedd. Termau arall chi'n gweld am hyd ac arwynebedd yw'r cylchedd cylch neu perimeter siâp. So, rhaid ystyried mae terminoleg gallu bod yn gwahanol yn y cwestiynau. I symud ymlaen, ni nawr mynd i edrych ar cwbl o gwestiynau cyfaint ac dechrau bant gyda cwestiwn nice, syml, ble mae hyd, uchder a lled wedi cael ei roi i ni. So, cwestiynau fel hyn, ffordd mwy o syml yw just sicrhau bod chi'n cofio'r hyfaliad, sef hyd,
lluosig gyda uchder, lluosig gyda lled, ac does dim ots pa trefn chi'n roi'r cwestiwn mewn. Chi allu gwneud uchder, lluosig gyda hyd, lluosig gyda lled, ond sicrhau bod chi ddim yn cymysgu rifau. Hynny yw bod chi ddim yn defnyddio 10 ac 10 dwywaith. Mae rhaid i chi defnyddio pob rif wrth i chi mynd. So 10, lluosig gyda 4, lluosig gyda 3, a croeso chi tico rifau bant wrth i chi defnyddio nhw os chi'n pryderu am anghofio defnyddio 1. Fan hyn nawr, mae 10, lluosig gyda 3, lluosig gyda 4 yn 120, ond mae'n bwysig bod ni'n deall ac ystyried bod yr unedau yn hafal i centimetr, ac oherwydd ni wedi lluosi centimetr tair gwaith, centimetr wedi ciwbio, oherwydd mae siap hyn yn 3 dimension. So beth ni wedi wneud, ni wedi lluosi'r 3 ochr i cael ateb am y cyfaint, ac mae'r unedau cywir gen i ni sef centimetr wedi ciwbio. Ond ffyrdd gwahanol gweld cwestiwn am cyfaint yw ble mae yna siap 3 dimension, ond does dim hyd, lled ac uchder, dim ond radius ac uchder sydd ar gael. Felly, i ddechrau cwestiwn fel hyn, byddai'n gofyn i chi cofio bod arwynebedd cylch, yw beth yw cylinder, lluosi gyda'r uchder. A dyna'r gwahaniaeth rhwng arwynebedd cylch a cylinder. Felly, dechrau bant trwy cofio bod pi lluosi gyda'r radius wedi sgwario, yn mynd i roi'r arwynebedd i ni, ac wedyn byddwn ni'n lluosi gyda'r uchder neu hyd y cylinder ar gyfer y cyfaint. Nawr ni'n gallu mewnbynnu'r rifau sydd gen i ni, so pi lluosi gyda 15 wedi sgwario, lluosi gyda 28. Cwestiynau fel hyn, mae'n bwysig bod chi'n cofio bod ni'n gwneud 15 wedi sgwario ac bod ni ddim yn rhoi'r pŵer 2 ar diwedd y swm, oherwydd bydd yn sgwario'r holl rif a nid just yr 15. So cofio bod ni'n sgwario'r 15 yn unig ac nid pi lluosig yr 15 ond ni'n sgwario'r rif radius. Ac bydd ateb yn dod allan i 19,796 metr, oherwydd mae'r unedau yn y cwestiwn yn metr, ond i'r bwer o 3, oherwydd mae'r siap cyfaint sydd gennym ni sydd yn 3 dimension. Gweld yn y cwestiwn, mae'r radius wedi sgwario, sef metr a metr arall, i roi 2 pwer, ac ni'n lluosi gyda uchder eto, felly ni'n gweld ble mae'r 3 dimension yn dod. So, cwestiwn arholiad, cwestiwn syml arholiad, eitha nice. 2 marc, marc i gallu codi yn eitha gyflym wrth chi'n gweithio trwy'r papur. Mae cuboid yn mesur 5 wrth 3 wrth 2, so os chi'n ceisio meddwl am y siap, chi'n cael cuboid sydd nid i raddfa pryd dwi'n gwneud diagram, ond 5 wrth 3 wrth 2. Felly, cyfrifwch beth yw cyfaint y cuboid, rhowch eich ateb mewn centimetr wedi ciwbio. So, cofiwch bod y hyfaliad yw uchder, lluosi gyda hyd, lluosi gyda lled, felly mae'r ateb yn 2, lluosi gyda 5, lluosi gyda 3. Ac eto, cofiwch wrth i mynd gysgwirio bod chi wedi defnyddio'r 3 rif gwahanol ac eich ateb o 30 centimetr ciwb yn gywir. Os ni'n edrych ar cwestiwn arall arholiad, wrth ni parhau gyda'r cwestiwn yn y rhan nesaf y cwestiwn, mae 3 marc tro hyn, am yr un siap ni newydd gweld. So dwi wedi ychwanegu diagram llawer gwell tro hyn i helpu ni. Am y siap yn y diagram,
Oes modd I ni cyfrifo'r cyfanswm arwynebedd pob arwyneb y ciwboid. Rhowch eich ateb mewn centimetr wedi ei sgwario. So gweld bod nhw'n rhoi'r unedau I ni. Mae cwestiwn fel hyn yn eitha nice, ond mae gallu bod lot o waith. Ond mae ffordd o torri hwn lawr trwy edrych ar y cwestiwn. Os ni'n gweld, mae arwynebedd y 2 yn erbyn 3, sef yr arwynebedd ar y ochr fan hyn, a mynd I bod yr un faint ar arwynebedd ar y ochr dde. Felly, mae'r arwynebedd yr ochr chwith ac ochr dde yn mynd I bod yn 2 lluosi gyda 3, ond oherwydd mae 2 ohonyn nhw, ni'n gallu lluosi gyda 2. Yn yr un modd, os ni'n edrych ar y ochrau ar y top ac ar y gwaelod, sef ochr fel hyn, ac mae'r ochr arall ar y gwaelod yn 5 ar draws ac 2 yn dwfn ar y tudalen. Beth ni'n gweld yw bydd 2 ohonyn nhw, felly ni'n lluosi gyda 2 eto, ac mae'r arwynebedd y siap yn 5 lluosi gyda 2. Os ni'n defnyddio'r un modd trwy edrych ar y siap, beth sy'n ni'n gweld sydd ar ôl yw'r siap, y wyneb sydd yn edrych ato ni, sef 5 gyda uchder o 3, ac bydd 1 yn y cefn o'r un maint, 3 a 5, felly bydd 2 o nhw hefyd. So bydd 2 o nhw, sef 5 lluosi gyda 3. Felly mae 3 swm syml gen ni am arwynebedd yr ochr chwith a dde, arwynebedd y top a gwaelod, ac hefyd arwynebedd y wyneb yn y blaen ac yr wyneb yn y cefn. I cael cyfanswm arwynebedd, dim ond adio pob un sydd angen gwneud. Felly, os ni'n gwneud y swms penodol, beth sydd gen ni yw ateb o 12, ateb o 20, ac hefyd ateb o 30. Felly, mae'r cyfanswm arwynebedd y ciwboid canlynol yn 62 centimetr wedi ei sgwario. Os mae'n holl bwysig bod chi'n gwneud 62 centimetr wedi ei sgwario. So, ni newydd gweld 5 marc, 2 a 3 marc, eithaf nice, ble ni'n defnyddio arwynebedd ac hefyd cyfaint. Mae cwestiwn 5 marc gen ni nawr mewn un cwestiwn. So, dwi wedi cymlethu'r cwestiwn trwy ychwanegu lot mwy o wybodaeth yn yr un modd. So, cwestiwn eithaf mawr o 2020, sef bydd blwch ar gyfer milosion mynt yn cael ei wneud ar siap prism hecsagonol. Mae trawstoriad y blwch yn hecsagon reolaidd. Rhaid bod cyfaint y blwch yn fwy na 230,000 milimetr wedi ei ciwbio. So cyfaint yw beth mae'r cwestiwn yn ffocysu arno. Gan defnyddio'r mesuriadau uchod, dangoswch byddai hwn yn gwneud blwch addas ar gyfer milosion mynt. Felly, yn gyntaf, beth ni wedi gweld yn cwestiynau yw cyfrifo arwynebedd, enghraifft cylinder, ac wedyn lluosi gyda'r hyd neu dyfnder y siap. So, ni'n mynd I canolbwyntio ar y trawstoriad I ddechrau. Ac os ni'n gweld yn y trawstoriad, mae siap yn 1, 2, 3, 4, 5, 6 hecsagon reolaidd, 6 triongl reolaidd, a felly ni'n gallu defnyddio reol am triongl. So mae 6 ohonyn nhw, a cofiwch am triongl, mae rhaid ni lluosi gyda'r lled, ond cyn lluosi gyda'r lled, ni'n lluosi gyda hanner, lluosi gyda'r lled, lluosi gyda'r uchder. So, reol triongl sydd yn hyn, hanner, lled, lluosi gyda uchder. Ond mae'r uchder y triongl ddim yn 52,
ond bydd y uchder y triongl yn hanner 52 oherwydd 52 yn gwerth 2 ohonyn nhw. Felly mae werth labelu bod y uchder yn 26. Ac nawr mae modd i ni mewnbynnu'r pob rhif. 6, lluosi gyda hanner, lluosi gyda 30, lluosi gyda uchder o 26. Ac bydd ateb o 2340 milimetr wedi ei sgwario oherwydd newydd cyfrifo'r arwynebedd i'r trawstoriad. I gyfrifo'r cyfaint, mae rhaid ni lluosi gyda'r hyd mewn i'r tudalen i'r 10 centimetr sydd ar ôl, ond cofiwch bod centimetr mewn i neidau gwahanol i milimetr. Felly, bydd rhaid newid y 10 centimetr i milimetr, sef 100 milimetr. Oherwydd mae 1 centimetr yn werth 10 milimetr, felly mae yna ffactor o 10 fyna. So nawr, trwy defnyddio'r wybodaeth canlynol, ni'n lluosi'r 2340 efo 100, ac felly bydd yr ateb yn 2340 lluosi gyda 100, so mae 2 yn mynd ar diwedd i troi mewn i siap 3 dimension. So, yn y cwestiwn hyn, beth ni wedi gweld yw ni'n defnyddio reol triongl i helpu ni datrys arwynebedd. Mae lot mwy i'n ymwneud gyda'r cwestiwn oherwydd mae yna 6 triongl. Wedyn, wrth i ni darganfod y trawstoriad, ni'n lluosi gyda'r hyd i troi mewn i siap 3 dimension. Nawr, mewn arholiad mathemateg, weithiau mae cwestiynau gallu sôn am dwysedd. A dwi ddim yn siŵr os chi wedi gweld dwysedd yn eich gwersi eto, ond weithiau mae'r cwestiynau'n dod lan, ac yn yr un modd ni'n defnyddio mesurau cyfansawdd, oherwydd mae'r hyfaliad dwysedd yn haflu mas rannu gyda cyfaint, ond mae bwysig bod ni'n deall bod mas yn cael ei mesur mewn grams neu kilograms, ac mae cyfaint, jyst fel ni wedi gweld yn y cwestiynau heddi, yw centimetr wedi ei ciwbio, neu metr wedi ei ciwbio, ac mae'n bwysig yn y diwedd y sesiwn heddi bod ni'n gweld bod ni ddim yn cymysgu gram gyda metr ciwb, ni ddim yn cymysgu kilogram gyda centimetr ciwb, ond ni'n ceisio cadw rhifau yma gyda'i gilydd. So mae yna triongl hyfaliad ar y ochr dde i helpu chi cofio'r 3 ffyrdd o darganfod dwysedd, sef dwysedd yn haflu mas rannu gyda cyfaint, y ffyrdd sydd ar y chwith. Mae mas yn haflu dwysedd lluosi gyda cyfaint, neu mae cyfaint yn haflu mas rannu gyda dwysedd. Ac os fi'n gofyn nawr, meddwl am yr unedau, mae dwysedd yn cael ei mesur mewn grams pob centimetr wedi ei ciwbio, neu kilograms pob metr wedi ei ciwbio. Mae mas yn cael ei mesur mewn grams neu kilograms, ac mae cyfaint yn cael ei mesur mewn centimetr ciwbd neu metr ciwbd. So ceisio cadw'r unedau gyda'i gilydd. Os ni'n edrych ar cwbl o gwestiynau syml, cwestiwn gyntaf nawr yw cwestiwn ble mae rhaid i ni darganfod y cyfaint i ddechrau ac wedyn cyfrifwch y dwysedd. So, y ffordd syml i wneud cwestiwn fel hyn yw dilyn y patrwm o'r hyfaliad, sef mae yna 3 lythyren, ni angen darganfod dy am dwysedd, am mas, sef 424 gram, ac mae'r cyfaint hefyd ddim yn y brawddeg y cwestiwn, ond mae 3 rhif gennym ni mwyn darganfod gwerth cyfaint. Felly, mae'r cyfaint yn hafal i hyd, lluosi y lled, lluosi gyda uchder, sef 6, lluosi gyda 8, lluosi gyda 12, ac os chi nawr yn hyderus gyda darganfod cyfaint, bydd gwerth o 6
148 centimetr wedi ciwb, a'n ateb cywir. Nawr ni'n mynd nôl i'r 3 rhif sydd gennym ni, a beth ni'n gweld yw mae'r unig un sydd ddim ar gael yw dwysedd, sef y cwestiwn, a ni'n mynd modd ysgrifennu lawr bod dwysedd yn hafel i mas rannu gyda cyfaint, ac felly trwy roi rifau mewn, 424 rannu gyda 648, fydd ateb yn o 0.65 yn gywir, ond cofiwch heddi ni wedi ffocysu ar mesurau cyfansawdd, so byddai'n disgwyl bod chi'n deall nawr grams am pob centimetr wedi ei ciwbio. Mae pŵer o 3 yn bwysig. Os edrych ar siap arall, so lle siap syml, siap ciwboid, beth ni'n gweld yw siap triongl, ongl sgwar, felly ni gallu darganfod yr arwynebedd y triongl ac wedyn lluosi gyda'r uchder. So i ddechrau, dwi'n dod i'r arfer o roi'r a cut lawr, mae'r mas yn 128 gram. Mae'r cyfaint, mae rhaid i ni yn gyntaf darganfod arwynebedd triongl sgwar werth 2 yn erbyn 2. So i ddarganfod yr arwynebedd, ni'n gwneud hanner uchder lluosi gyda'r sail, sef hanner 2 lluosi gyda 2 yw 2 centimetr wedi sgwario, ac wedyn ni cael yr cyfaint y siap, ni'n lluosi'r 2 gyda'r uchder o 4 i cael 8 centimetr wedi ei ciwb. So nawr mae ateb o'r cyfaint gen ni, sef 8 centimetr wedi ciwb. Mae modd nawr defnyddio'r hyfaliad. So beth mae'r cwestiwn hyn yn dangos yw mae'r technegau chi wedi dysgu, sef darganfod arwynebedd, cyfaint, trawstoriad, hyd, cylch, yn cael ei defnyddio mewn cwestiynau sy'n gallu fod yn fwy cymhleth. Ond os ni'n torri'r cwestiynau lawr, mae modd i ni gweithio mewn camau bach i sicrhau bod ni'n cael ateb synhwyrol o 16 gram pob centimetr wedi ei ciwbio. Cwestiwn gyntaf am dwysedd ni wedi gweld yw siap ciwboid, sef hyd lluosi a lled lluosi gyda uchder. Mae'r ail siap yn ymwneud gyda arwynebedd triongl lluosi gyda lled, ac mae'r trydydd cwestiwn yn ffocysu ar arwynebedd cylch lluosi gyda hyd neu'r lled fan hyn. Dwi wedi ychwanegu cwbl o cwestiynau arall i helpu, ac dwi'n ymwybodol bod 7 munud ar ôl, felly byddai'n symud mlaen i'r cwestiynau lot fwy anodd o arholiadau. So dwi wedi gadael rhain mewn gyda'r atebion so chi gallu gweithio nôl. Mae'r cwestiwn olaf yn dwysedd yn siap fel hyn, so gobeithio chi'n cael y cyfle i weithio mas, ond beth sy'n gwneud hwn yn anodd yw mae rhaid i chi newid y 3.2 kg i grams trwy rannu gyda 1000. Lluosi gyda 1000 i newid kilograms i grams. Os chi newid grams i kilograms, chi wedyn yn rannu gyda mi. Nawr, cyfle gen ni i edrych ar cwestiwn eitha mawr am dwysedd a gweld yr holl sgiliau ni wedi datblygu heddi mewn un cwestiwn. So cwestiwn yma, cwestiwn 10, yn sôn am fframiau beiciau sy'n cael ei wneud allan o ddur, aluminium neu ffibr carbon. Mae'r tabl yn dangos dwysedd y 3 defnydd. Ni'n gweld bod ni'n wneud i'r dwysedd grams am pob centimetr cubed, ac mae'r cwestiwn yn dechrau gyda mae gan Owain ffram beic wedi gwneud o aluminium, ac mae'r cwestiwn yn gweud cyfrifwch beth yw cyfaint yr aluminium yn ffram beic Owain, rhowch eich ateb mewn centimetr wedi ciwbio. So i ddechrau, os ni'n rhoi lawr ni gallu chwilio am wybodaeth perthnasol, sef dwysedd aluminium
Yn y cwestiwn ni gweld bod yn 2.7. Ni chwilio am y mas. Mae'r mas yn 9,450 ac bydd angen cyfrifo gwerth cyfaint. Mae cyfaint yn hafal i mas rannu gyda dwysedd ac felly trwy roi mewn 9,450 rannu gyda 2.7. Beth ni'n gweld, mae cyfaint y beic yn cyfateb i 3,500 centimetr wedi ei ciwbio. Mae cwestiwn hyn gwerth 3 marc a gobeithio bod chi'n defnyddio sgil cywir o ddarllen y tabl. Chi'n aildrefnu'r hyfaliad neu chi'n cofio'r trefn hyn o'r fformula ac wedyn chi'n mewnbynnu rifau. Chi'n datblygu rif chi yn gywir. Mae rhan B y cwestiwn yn sôn am Bethan gyda ffram beic sydd unfath a ffram beic Owain. Hynny yw bydd y cyfaint yr un peth. Fodd bynnag, mae ffram beic hi wedi gwneud o ffibr carbon. Cyfrifwch beth yw mas y ffram hon. So nawr, mae rhaid ni defnyddio'r gwybodaeth o ran A, sef y 3,500 centimetr wedi ciwbio, i ateb ran B. Felly, i ddechrau, mae werth roi lawr D, M, C pob tro, ac llenwi mewn y wybodaeth a gweld bod y ffibr carbon, mae'r dwysedd yn 1.6 gram yn pob centimetr wedi ciwbio. Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni darganfod y mas, so gobeithio bod chi ddim yn ceisio ail ddefnyddio'r mas o'n ni wedi defnyddio yn ran A y cwestiwn, ac mae'r cyfaint, mae rhaid i ni defnyddio'r cyfaint o ran A sef y 3,500 centimetr wedi ei ciwbio. Nawr, ni gallu darganfod mas, ac eto, croeso chi aildrefnu'r fformula o ran A, neu os chi wedi adolygu a cofio'r fformula fe, chi'n gweld mae'r mas yn hafal i'r cyfaint lluosi gyda'r dwysedd, ac felly bydd 1.6 lluosi gyda 3,500 yn cyfateb i mas o 5,600 gram. So mae'r cwestiwn hyn nawr, ni wedi defnyddio'r hyfaliad, mae'r cyfaint wedi cael ei darganfod yn ran A, sef 3,500 centimetr wedi ciwbio. Mae'r mas yn yr ail ran wedi cael ei darganfod, a ni gallu gweld bod reswm pam ni moyn defnyddio ffibr carbon dros aluminium oherwydd mae yna gwahaniaeth mawr rhwng y ddau rif. Os ni'n edrych ar cwestiwn olaf, byddai'n gobeithio gadael chi gyda'r cwestiwn hyn yn lle wneud y holl cwestiwn i chi gyda 2 munud sydd ar ôl. Beth ni'n gweld yw cwestiwn eitha nice, ble mae rhaid ni darganfod cyfaint nifer o weithiau a byddwn cael lot o farciau trwy wneud hyn. So mae gwrthrych solid yn cael ei wneud trwy ddrilio twch silindrog sydd â radiws o 4 cm drwy giwboid sy'n mesur 20 wrth 15 wrth 10, fel sy'n cael ei dangos isod. Cyfrifwch beth yw cyfaint y gwrthrych, rhowch eich ateb mewn centimetr ciwb. So, i helpu chi dechrau cwestiwn fel hyn, beth mae rhaid i chi darganfod yn gyntaf yw werth y cylinder. So, cyfrifwch cyfaint y cylinder. Cyfrifwch cyfaint y ciwboid. Ac wedyn tynnu'r ciwboid, yr cyfaint am y ciwboid i ffwrdd o'r cyfaint am y cylinder a bydd ateb am y cyfaint sydd ar ôl gennych chi. Ran B yn sôn am dwysedd, mae'n rhoi dwysedd i chi ac wedyn i cyfrifo'r mas bydd chi'n defnyddio'r cyfaint o ran A eto ac bydd chi'n lluosi gyda'r dwysedd o 2.4. So, heddi, gobeithio bod chi wedi gweld y sesiwn yn defnyddiol. Wythnos nesaf, bydd ni'n symud ymlaen, ond am heddi, dyna diwedd y sesiwn.
Diolch am wrando, a bych chi'n mynd nôl nawr i Nia. Diolch. Diolch yn fawr i chi, Dr Nettle. Diolch yn fawr iawn. Gobeithio bod sesiwn heddiw wedi bod yn ddefnyddiol, fel dwedodd Dr Nettle, ac y byddwch chi'n awyddus i ymuno â ni eto yr wythnos nesaf. Bydd y sesiwn nesaf yn canolbwyntio ar ffracsiynau, degolion a chanrannau. Felly gobeithio eich gweld bryd hynny. Hwyl fawr!